Ну, спасем дерево. Спасете? Как вас зовут? Скажите, пожалуйста. Гарик. Акют? Шгуяна гуабри ялцой. Ишпахалу и хопцой. Но хумс это хуб. Хумс? Он заживет. А каким способом вы будете делать? Вот там железки мы видим. Это пускай будет. Я обойду, кожу ставлю, антисептиком замажу, и все будет хорошо. Да? Но там дупло, пустота, это не навредит? Нет. Это уже давно было, пустота. Да, видно, да. Тоже можно. Нас напые, ну, пари, сухо пошло, тихо. Табу. А дзыбжам лароб. А за полет я за. Ну, я же замажу здесь. Абри садовые, гаирхо, вар, да. Вот этим вы будете мазать, да? Этим намажу и кожу ставлю. Ага, елкау. Абрай пусхота бьюжи. Ари арт пушхо мазыгя. И кожу сниму вот так. Не так, а вот так. Ага. Аншулуп зыги хават, ари. Иш хагвар гойта бржа. И табу. Жиры, хамазайт. Сказара взял чахатza. Айбешем чау мцан. Уйо. Взял чахат. Уйо. Табу. Табу. Жиры. Делаем. Здесь у нас жрецы Кварчальские, Ачамчирский жрец пришли, вот, приехали посмотреть. Сарчалверстахон хочек. Шгуяна гуабри, изыскуй ихой абри сазелом кайт. А у арбуцей. Арика заз. Амгарета занашири, тахзан ятшиу. Ятшиу. Аха. Яцой, а нас. Кацан квиац, мы парасы потребным зарги. Сразу что ду дырра хайти. Иха. Вали тапана. Сразу чаралы и пхар. Жил и кумхар. Тапана ганнаш. И тахал, азлы тахан. Ажлар руслара. Збару ажлар айна. Сразу ду чапша. Хат. Хну. شاقت أنا خطأ هم خرابة بصفة زمان بجورو أي تيرا حالا قلت أنا زوي بدي نرخم مزاجي أي تيرا يدس حالا بصفة خان بيشتحن صاص برسات كنا حميد صاص أصخح مخدس ما بري يرينا بيه نبز بيه راح يصحى نبينه يريد أحسن هاي النخص عايشة حاجة ضروري نسلوي بجارة يقو أتصحريف أحمفت حراشي غا إنسان سبخش تسستم بيغم بيراي عزازي خشوط شعر زي خطا شيء يتناز قوي يا بجيز غازي زي روسكو هل سازي نبينا أزنجي حنوب وي Борис Абрахучик Шбанагара حشحر فورمزن وانا جالس اسمه يبقى اكبر زوجي بيحيها حان حايت افرقات بيتا خاص بسنح نقل الزرع وزنخ ناشتا وصابت مش حدا عبيز بغيزه ولا بس ان شاء سيغا او ما خسيت على تسقط في عقشني قطات فرصه بي يجبني قد صوما قد زرولي قد صوما وي حسازي ويكع يقدرني غو أبرجع ذلك أكيد هون حرخاتها ودرس بياخوي
أبلاك بتزيب جامنا بس يتصنع حزقة سرعة زبكان يدوكم نتسي أدات ساقم هيك حال خاطر بخاطر يقول درسي يقول وبس يجي غلط إن شاء الله شغالين شو بس آمين. جن جيت عندي هاي الوقت عبدوش عابد شو العزاكم على السيف كسبان نحرمين من البسوس جيسين شبه هاي ون بريقات مخناشتا داس مخناشتا هاجلر يدز كوزو بياكل يدود زي عشان بيات وسيل بيشن كبار أقل وزقي عيد مخناشتا هاجلر يزمين نحرم أبشر بخص إنسان وبس يا توال هاجلر نحرك وبس حركة وبيغرب زي براتسني Палкой, ребята, вас يزلاش بخشن شاسكو شازو بخرا آمين. آمين. درشو جزيرلك خليط يرزلك خشن شاسو внутри, чтобы кора еще стала. نخبيت شريان يقوب نحيدو باريس زي سردرو Ажло рабаси изына рнапала и птерхот ацла. Барт псуал. Иш псуал. Убратуево. Здесь тоже надо, здесь. Аншейна пахану. Неудобства тоже есть там. Зачем мне это? Глубже, чтобы входило. Да, да. Он